Malawi Today. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Choyamba Malawi ndifuna mlandire moni konse kumene muli. Moni upite kwa onse amene akala akutukwana kunyoza Limpopo FM kapena kunyoza Comrade Ntanyo chifukwa cha nkhani zimene timabweresa pa Limpopo FM. Choyamba Malawi ndifuna ndikuwuzeni kuti ndimafuna kuti ndikachiyamba chinthu ndizichimaliza mpaka ndikapeze umboni wake weniweni. Nde ndikakapeza umboni uja ndimabwera ndi nkhani ija ndikubweresanso ma evidence azimene ndi mayankhula zija. Ngati zili zonama anthu azione kuti ndi zonama, ngati zili zoona anthuso azione kuti ndi zoona. Nde ndakhala ndikuyankhula nkhani ya Kunsanje, ndifuna ndithane nayo lero. Ndakhala ndikuyankhula nkhani ya Kunsanje ku Nsanje lalanje zimene zikuchitika kumene koko. So what I discovered ndi chonena kuti chifukwa chonoti aliyense amakhala ndi chokonda chake, nde aliyense akuyesesaso kuzichita defend. Komano uthenga wanga ndifuna upite kwa Amalawi. Uthenga umene ndifuna upite kwa Amalawi ndionena kuti munthawi imene timavotera Lazarus Chakwera tinali ndi chikhulupiriro chose chonena kuti Lazarus Chakwera azakwanisa kutilamulira. The main reason aliyense amayang'ana pa title imene nali ya Lazarus Chakwera. Tonse we give respect Mbusa wina aliyense timampasa ulemu. Kaya Mbusa ayo sitikuzozo noti ndokuba, kaya Mbusa ayo ndionama, kaya mprofit yo ndionama, kaya suonama. Koma once we hear the name of man of God, we give respect. Chodabwisa kumapeto kwa man of God aliyese waziona yekha ndi maso, aliyese waziona yekha ndi maso. Endi panopa anthu ambiri sakufuna kumamvanso zina la Lazarus Chakwera. Reason the way he ran the government, the way many Amalawi akuzuzikira. Now pamene tikufuna tisankhe azitsogoleri, we need to be careful. Tisangonena zonena kuti chifukwa chonena kuti uyuyu anthu amkonda, uyuyu anthu mwakuti. We need also to look for behavior ya munthu uyo. Kunena kuti kodi behavior ya munthu uyu amene tikuntenga kuti akhale member of parliament, behavior ya munthu uyuyu amene tikunsankha kuti akhale president, behavior ya uyu amene tikumfuna kuti akhale kansala, kodi tizatha kukhala nawo bwino? Sitikufunanso Amalawi pamene tikupita 2025 pa 16 September chisankho chikazachitika tizabwerereso m'mavuto amene takumana nawo. Nawo timakhala ife ntchito yathu ndikuunikira. Zili ndi inu kuchitenga, zili ndi inu musachitenge chinthu chija. It doesn't matter, chifukwa zikazaonongeka olira sindizakhala ine. Olira azakhala aliyense amene wachita choice pa chinthu cholakwika. So now ngati tikubwera ndikuyinena kuti apa sipali bwino, apa sipali bwino, tiyeni tione kuti pamene sipali bwinopa chikufunika ndi chani, tikuyenereka kukonza. Now nchifukwa chake wina aliyense akunena kuti we want Peter Mutharika. Ndi chifukwa chane Amalawi mukufuna Peter Mutharika? Aliyense ali ndi reason yake kunena kuti tikufuna Peter Mutharika chifukwa munthawi yake sizinali chonchi. Tikamfusa wina akumanena kuti Peter Mutharika munthawi yawo sitimagona ndi njala, sitimakhala ndi ndrama, koma sitimagona ndi njala. Munthawi ya Peter Mutharika timakhala ndi ndrama, koma sitimavutika mmene tikuvutikira. Aliyense akupereka zifukwa zake. By the end of the day anthu akubwera ndi mtolo wonena kuti tikufuna
Peter Mutharika. Ndi chifukwa chani anthu akunena kuti tikufuna atupere Muluzi? Ndi chifukwa chonoti atupere Muluzi sakukhuzidwa ndi nkhani yakatangale, alibe milandu, alibe chani. So ndikumamva anthu ena akamayankhula pena ndikumadabwa kuti kodi zinazi zimene akuyankhulazi azitenga kuti a Comrade Ntanyiwa ndi amene ayankhula izi. Ndimamva audio ya munthu wina amene ndi somba ya mazi imene imachedwa Matemba. Ndi zimene akuyankhula ndi zimene anayankhula a Comrade Ntanyiwa mu audio yawo ndizosemphana. Ndi pamene ndaona kuti oye pamakhaladi anthu ena akulu koma anzeru, ndipo pali anthu enanso ang'ono komanso opanda nzeru. Nde ndaonera kasomba aka kotchedwa Matembaka kuti nchifukwa chake, chifukwa chonoti ndikakang'ono, nchifukwa chake anakapasa dzina lonena kuti Matemba, chifukwa chonoti olo munyanjamo somba zambiri imadereredwa chifukwa cha kuchepa kwake. So Amalawi mu audio yanga sinanene zonena kuti atupere Muluzi wagudwa ndi ndalama. Ndayankhula zonena kuti there is 40 billion imene yayikidwa pa tebulo kuti amene ataoneke wopepera kuzipani zotsutsa ampake nayo mpoza ndalama ya 40 billion yo ampase, and not yonse 40 billion koma anyosoleko 5 billion chifukwa alipo wina waimbiridwa kale telefoni, and I never mentioned the name of atupere Muluzi kuti nda amene waimbiridwa telefoni. You can go back kuti mukaimve audio imene nimapereka ulangizi kwa azisogoleri onse azipani. Ndesi ndikudziwa anthu timamva bwanji ma audio, timathandauzira bwanji ma audio. And mentioning the name of atupere Muluzi sikuthandauza zonoti Comrade Ntanyiwa akudana ndi atupere Muluzi. Kumeneko ndiye kupepera. Kumeneko ndiye kupepera. Chifukwa tayankhula kunena kuti musamale atupere Muluzi. Ndalama imeneyi sikuti ibwere kwa inu. Ndiye kuti munthu kuyankhula choncho ndiye kuti wamunyoza atupere Muluzi. Tili ndi makutu awiri amene anatipasa Mulungu kuti tizimvera, tili ndi ubongo wonoti tiziganiza. Let's think before we talk. Makutu wantchito wake ndi kumvera. Tiye titenge chinthu tichimve kawiri katatu kanayi. Tikachimva chinthu chija kena kuti tizibwera ndi comment. Osangoti tachimva kamodzi ndi nthawi imeneyo ndikubwera ndi comment imene sakugwirizana ndi zimene munthu wazichita. Ndi kuyankhula mama uno, Amalawi we need to be careful pamene tikusankha azisogoleri. My Joyce Banda mtsogoleri amene ali ndi experience. My Joyce Banda mtsogoleri amene angagwire ntchito ndi atupere Muluzi, angagwire ntchito ndi Peter Mutharika, angagwire ntchito ndi Achihana, angagwire ntchito ndi Amwene Fumbo. Dziko ndikupita chitsogolo. Ndanena kunena kuti ngati azisogoleri andale tikhale ndi phuma, ndale tizilephera. Tiyeni tonse tibwere pamodzi. Amayi Joyce Banda, inuyo ngati nzimayi tayitana na azibambo mukhale nawo pansi mwaudze. Ngati ino Amayi Joyce Banda nzimayi tayitana na azibambo mukhale nawo pansi. Anyamata awo ndi ananu, khala nawo ni pansi. Tiende bwanji ulendo wofuna kupulumusa Malawi. Nthawi ino ndi nthawi yofuna kupulumusa dziko la Malawi. Si nthawi yonena kuti ine ndikhale mtsogoleri, ine ndikhale mtsogoleri. Tiyambe tayithamangisa nyamayi. Tikayipha nyamayi ndi pamene kumapeto kwake tione kuti kodi tigawana bwanji. Kodi timathamangisa anthu angati tiyambe kugawana. Ndizosatheka kuyamba kugawana nyama ya ng'ombe pamene sinayiphe. Nanga ngati tilephere kuipha tagawana kale ziwalo zimene zichoke kuti nde nonse azipani zotsutsa. You need to come back together kuti tipulumuse Amalawi. Ndimafuna uthenga wanga upite kwa IMCP kuchokera lerolo mukuzikwata ndi chala. You are not going to win elections. Smartmatic machine yanuyo, I want to challenge it. Sizagwira ntchito chitanilodi mainawo anachoka mwena aja lero mwamba kubwezeresa moso ena amene wo
taikani moni ndipo muikemo maina ochuluka kwambiri. I'm challenging you. You are not going to win elections. Malawians, they are fed up of Malawi Congress Party. Malawians, they are fed up ndi kulamulidwaso ndi anthu amene simukuganizira umoyo wa anthu. So chimene ndingakuze na MCP, whatever you are doing, ine ndiri kumbuye kwanuko ndikukusatirani ndiye ndikuti ndikubwereza. Your mathematic machine is not going to work mu dziko la Malawi. Mukungozitayisa nthawi, tizagwirisa ntchito manyo, tizavota ndi manyo, chimenecho sichigwira ntchito. Mukachitaso soka, chimenechocho sichikhala posi, siku lina simuzachipeza kumene mukuchisungako. Ndi pamene muzazindikire kunena kuti anthu kunja kuno aliko okwiya. Utenga wanga ndikufuna upiteso kuzipani zonse. Ndimafuna ndikupempeni nonse amene mmazicha azikuluakulu, nonse amene mmazicha asogoleri. Lemekezani democracy. Lemekezani democracy. Mukalemekeza democracy, Amalawi akulemekezani. Ndikumva chisoni kumamva kunena kuti kudera lakuti kunali anthu amene anakonzekera kuti apikisane nawo. Ndinu nomwe amene mmanena kuti azisogoleri amawa. Nawo azisogoleri amawa aja akubwera kuti azapikisane nafe. Nawo chimene tikupanga ndizola kuika. Chifukwa chonena kuti tikuatengera anthu ena ndalama kuti aimire kudera kwathuko. Lero tikubwera ndi maganizo onena kuti kudera kuno sitikhala ndi ma primary elections. Komanso ngati munthu kuchipani sitikumufuna, tiyeni timuuze munthawi yoyenereka kunena kuti nkulu ife kuno sitikukufunani. Munthu uja apange chiganizo chonena kuti is either ndipite chipani chakuti kunoko ndichokeko, is either ndiime ngati independent. Ndiye kuti pamenepo tikulemekeza ufulu wa munthu wina uja ndicho linga chonoti asankhe chimene iye akuchifuna. Koma tisalole munthu aononge ndrama zake, apite kukapanga kampeni, then last minute munthu amene uja tikamuuze zonena kuti kudera kuno sitipanga koma primaries. How can you feel if it was you? Inu amene mula azikuluakulu, munthu wina akukuzani last minute kunena kuti ndi mmene zilili taganiza kunena kuti basi kunoko sitisankhaso anthu amene alikoyi akhala yomweyi. Inuyo mutaononga chuma chanu, mutaononga zambiri za inuyo, mungamve bwanji mkati mwa mtima mwanu. So ndimafuna ndikupempheni azisogoleri nonse azipani kukubwera mautenga odandaula kuli Mpopo kunena kuti ine ndimafuna ndiimire chipani chakuti. Sindichula zipanizo, nanga sitikachula zipanizo anthu mukumabwera ndikumayankhula zosachita bwino. Ine kuchipani chimene ndimafuna ndikaimire akunena kuti kusakhale soma primaries, koma ndaononga zanga. Anthu aja akusamuka kunena kuti kuli bwino ndikapite chipani chakuti. Munthawi imene sakanayeneka kupanga zimenezo. Tiyeni tiphunzire kukhala anthu achilungamo. Tikaphunzira kukhala anthu achilungamo, we will be good leaders. Ndiye kuti tsogolo la Malawi tikulichita build ndi atsogoleri abwino. That's why anthu timamva akulira mu social media. Tiyeni timsanga atupere muluzi chifukwa chonena kuti iyeyi ndiosaba alibe mbiri zoyipa. Tiyeni tasankhe amayi Joyce Banda chifukwa chonena kuti iwowa analamulapo dziko, anthu amamva kukoma, azimayi amamva kukoma, okalamba amamva kukoma. Tikumfuna Peter Mutharika ngakhala ali okalamba koma amaganizira anthu. Makhalidwe abwino amene timapanga ndi amene amabweresaso mbiri zathu zabwino. So ngati tili ni makhalidwe oyipa, we mustn't expect kunena kuti anthu atikonda.
ndifuna ndipemphe zipani zonse lemekezani maufulu ayenawo ngati musakwafuna kuyimira ku chipani kwanuko auzeni nthawi isanathe ngati mwayi ulipo kuti asamuke ku chipani kwanuko apitenso ku chipani icho ngati angathe kukapezanso mwayi ngati iye angathe kuyima paokha athenso kuyima paokha zadaladala tisapange zadaladala ngati zimene tinazipanga 2020 mwadaladala tinakasankha mbusa kumaona ngati chifukwa chonoti uyu Daniel, Ezekiel, Hosea, Amosi, Yona, Mika na Humu akumuziwa m'Baibulo. Mateyu, Marko, Luka, Yohane, machitidwe a Roma akwaziwa mmutu mwakemo. Lero by the end of the day chachitika ndi chani? Zonoti munthu uja kuli buku la Mateyu waliwala, zonoti kuli buku la chivumbuluso waliwala, zonena kuti Ezekiel amanena kuti chani waiwala wakomedwa ndi ndrama. So we don't want to make any mistake pamene tikupitaso ku chisankho chimene tikupitacho. Ndifuna ndikuwuzeni amalawi kumadera kwanuko kasankheni azisogoleri amene inuyo mwayika ku mtima kwanu mwakhulupirira, failing which tisabwereranso mu chinthu ngati chimenechi chimene takhala mu nthawi yayitali mpaka ena atayanazo moyo. Let's stay on the beat. Na uyamba ubiga kugena Otiwa muse umuti jetola mani Maulendo wa kutibo Komano tadapo talete Muli bwanji nonse kumitundu kumene mafumu osiyanasiyana azisogoleri osiyanasiyana alikalikiliki akusonkhana kwa TA achiseka kuti akwere magalimoto azipita ku State House. This is just waste of time. Nonse amene mukungokwera magalimoto ndikumathamangira kupita ku State House, you are just wasting your time. You can go in large numbers, but chimene ndingakuwuzeni chonoti 2025 pa 16 September pano boma likusintha, whether someone like or not, boma likusintha. Kwerani magalimoto kalandire ndrama za fake hizo ma 50,000 ukalandireni koma amalawi tamanga chimodzi tikusintha boma. Nimafuna nifunse kutimanyazi kapina chisoni limokala nacho minda yatu ikuponerahi kusowa zipangizo zofika mtengo kukumatisia kupita pocha kumaka. Ndikuti ndikubwereza MCP, you are not going to win election whether someone likes or not. MCP kungoti muzawine chisankho anthu onse amene anafa pangozi ya ndege aja azadzuka. Uleni kumakula na 500 kaka wa mazima 200 inakopika nano kikamanga chizungu umaona ngati kuti musinda zintu nikaona ngati kikukwera ya mosi takwera ya fara. Ndofuna ndipemphe tonse amene timayandikira Peter Mutharika
tonse amene timamuyandikira Peter Mutharika tiyeni tigwire naye ntchito bwino, tiyeni tapase malangizo abwino, koma tisapase malangizo oyipa ndipo tisasokoneze. He is a good man. He is a good man. I know very well he is a good man. Tisamulakwise. Tonse amene timagwira ntchito ndi Mai Joyce Banda. Let's respect her. Ndi mayi wofuna mtendere, mayi amene amalikonda dziko la Malawi, mayi amene akufuna dziko la Malawi litatukuka, litakhala ngati maiko ena amene amapita ndi kumakaona. Mayi wa masomphenya. Tiyeni tigwire naye ntchito, tiyeni tilemekeze maganizo ake, tiyeni tiyende nawo limodzi Mai Joyce Banda. Nonse amene mukugwira ntchito ndi Atupele Muluzi, mulemekezeni, thandizana nayeni, mpaseni nzeru kuti Mulungu mwini akafuna akampasa kuthekera kolamulira dziko alilamulire. Tiyeni tisamsokoneze, tiyeni tisamuuze zolakwika, tiyeni timuuze zona zenizeni. Amalawi akuvutika. Chimene tikufuna Amalawi ndi kuchosa MCP, osati UDF kukangana ndi Afodi kukangana ndi DPP kumanyoza UDF kunyoza DPP, APP kunyoza awa. Zimenezo sizitithandiza. Chimene tikufuna ife ndi kuombola dziko la Malawi. Sitikufuna maudindo, tikufuna dziko la Malawi liomboke. MCP yatikwana ndipo MCP yatonesa zosaona. Honorable Mwene Fumbo, gwirani ntchito ndi Mai Joyce Banda, gwirani ntchito ndi Atupele Muluzi, gwirani ntchito ndi Peter Mutharika, gwirani ntchito ndi azipani zina zotsutsa. Chimene tikufuna ife ndi nzeru zanu. Amalawi kumpoto akuvutika, akusowekera inu, akusowekera achihana kuti mukapulumuse dziko la Malawi, komanso mukapulumuse abale akumpoto. Zonsezo zikafunika Amwene Fumbo, achihana, mukhale pansi, mupange umodzi ngati anthu amene mukuchokera chigawo chimodzi. Kagwireni ntchito ndi Peter Mutharika, kagwireni ntchito ndi Atupele Muluzi, kagwireni ntchito ndi Mai Joyce Banda. Mgwirizano umene muti mpange ndi mgwirizano okhawo umene uombole Amalawi. Amalawi sitikufuna china chilichonse. Chimene tikufuna ife ndi mtendere. Uthenga wanga upite kwa ma MP onse amene mwakhala zaka 25, zaka 15, zaka 10 muli pa MP. Muzifunse kunena kuti kodi kudera kumene ine ndikuchoka ndapanga kuchani. Anthu atati avotere lerolo ndikundichosa pa UMP, ndidane ndi anthu aja kapena ndizide ndekha chifukwa cha ntchito zimene sinapange. Ndi ma MP ochuluka amene thandizo likabwera kuchoka ku parliament mmangotenga kuyika mthumba osakakonza milatho. Palitu ma MP ambirimbiri amene ali zipani zotsutsa, amene anali mboma. Pali ma MP ambirimbiri amene nthawi imeneyo analiphera kuatumikira anthu awo, koma akufunanso atakatumikira anthu. Nde muzifunse kunena kuti ndikufuna ntakatumikira anthu, koma ndinapangira chani poyamba. Nde ngati muzikaluza zisankho musakade anthuwo, koma muzide nokha. Ntchito za manja anu zikuchitireni umboni. Ntchito za manja anu, anthu akamatchula zabwino za Mai Banda, anthu akamatchula zabwino za Atupele Muluzi, anthu akamatchula zabwino za Peter Mutharika, kodi inuyo simmafuna anthu akudera kwanuko azitchulanso
zambiri yainu zabwino ma MP ambiri anthu anu akukudandaulani kunena kuti simunachite bwino. Kodi akakuvoterani muchita bwino kudera kwanuko? Khalani ma MP achitsanzo. Pamene ndikuchoka Amalawi ndifuna ndikusiyeni ndi uthenga onena kuti tisapange mistake kukavoteraso MCP. Tisapange mistake kusankha azitsogoleri amene alibe impact ina iliyonse pakati pathu. Tisankhe atsogoleri amene ali well matured, amene aliyang'anire dziko la Malawi lifike pamene ife aine ake Amalawi tikufunira kuti tikakhala tizimvanso kukoma kuti tili kwathu ku Malawi nkumamva kukoma, osati kumakhala ndi maganizo onena kuti ndipeze ndrama ndizipita ku South Africa, ndipeze ndrama ndizipita ku Botswana, ndipeze ndrama ndizipita ku Zambia, kumalithawa dziko lokhala lathu chifukwa chonena kuti utsogoleri umene tili nawo suli bwino. Amalawi ndikuti tisankhe azitsogoleri amasomphenya, azitsogoleri amene tikayika pamenepo tizamve kukoma. Ndiye ndikupempha azipani zonse zotsutsa Amalawi akufuna mgwirizano wanu, musamve za anthu ena amene akunena kuti imani panoka imani panoka. Munthu samakhala yekha, munthu samakhala yekha. Tiyeni tiyendere limodzi ndi Amalawi kuti Malawi akamveso kukoma ngati mmene timamvera kale. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Muli bwanji na maina ficha, muli bwanji maina ficha, muli bwanji.